Dia harus dihukum mati. Dia harus dihukum mati. Pak, Hukum mati. ini dia pelakunya yang sudah melakukan pembunuhan berencana dan berusaha menghilangkan barang bukti. Adili dia sesuai dengan hukum yang berlaku. Dia harus dihukum mati. Hukum mati. Dia harus dihukum mati. Sesuai dengan hukum yang berlaku, maka terdakwa akan dijatuhi hukuman seumur hidup, penjara seumur hidup.